กลับมาต่อกับพาร์ท 2นะครับสำหรับ Hogwarts Legacy นะครับก็วันนี้เราอยู่ใน Common Room เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวขอดูรอบห้องก่อนจริงๆแล้วสีเขียวเป็นสีที่ผมชอบแล้วก็ค่อนข้างจะถูกใจกับสลิธีรินอยู่แต่ว่าถ้าไม่ติดว่าในหนังมันชั่วไปหน่อย โอเคเราเปิดประตูเข้าไปครับวิ่งได้ปะโอเควิ่งได้ไหนทักทายเพื่อนๆหน่อยต้องทักทายเรียนคนด้วยโดนนินทาครับทำไมถึงมาเริ่มตอนปี 5โอเคคุยกับเซบาสเตียนนะ Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not Welcome to everyone's Slytherin. Ministry escorts to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. Professor Fig and I were lucky to escape with our lives. Indeed. And how did you escape? It's all still a bit of a blur. เขาบอกว่าเราก็บอกว่าเราโชคดีนะครับที่ออกมาได้ You นะค just รับ get yourself settled. We can talk more later. เราจะตัดจบไปเลยหรือเราจะขี้เสือกดีครับว่าอ่านอะไรอยู่ What book were you reading? A spell book I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking บอก for. ว่าหาเวท I'm มน sure ต์อยู่ you'll บาง find อย่าง out นะครับ soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. ก็บอกว่าเวทมนต์บางอย่างก็หาจากไอตัวหนังสือที่เขาให้เรียนไม่ได้นะครับ Are youแต่ว่าอะไร saying อะ some spells aren't taught at Hogwarts? บางอย่างก็ไม่สอนในฮอกวอตส์หรอหรืออะไร Seems I may have met a kindred spirit. That is a conversation for บ another อกว่า time. เฮ้ยคุยกันทีหลัง It แล้ was วกัน good meeting you. รู้อยาก Good รู้ luck today. เยอะจังเลยโอเคมันไม่คุยกับเราแล้วบอกว่ารู้มากถามเยอะโอเคเราก็ If you do that, you'll ห้อง lose. สวยงามครับ Trust me. คุยกับอีเมลด้านะ Ugh, not going to move there, are you? Here, watch this. Don't say I didn't warn you. เรียบร้อยเช็คเมดครับแพ้ไปหน้าคนนี้ดูร้ายคุยด้วยหน่อยปะ You should have listened to me. Ah, I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are อันนี้ออกแน legendary. วขี้อวดนะครับอีเมลด้าบอกว่าตัวเองขี่ไม้กวาดเก่งมากครับน่าจะหนีมังกรได้ครับเราไหนๆแล้วก็ยอมมันหน่อย Perhaps ว่า Professor หวัง Fig's ว่า friend would have อยู่ตรงนั้น survived จัง if เล we'd had ย your help. ถ้า Precisely. เกิดว่าเธออยู่น่าจะรอด Perhaps นะ one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. เราคุยต่อแล้วกัน Do you have a lot of time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. บอกว่าชอบไปบินแถวสนามควิดดิชนะครับเพื่อแบบว่าให้สมองโล่งนะครับ Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? บอกว่าเขาก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเชี่ยวชาญนะครับสำหรับตัวหมากรุกเพราะว่าเล่นบ่อยอะโอเค Goodbye, Imelda. Nice meeting you. ต่อไปคุยกับใครเนี่ยโอมินิสโอ้ชื่อแต่ละคน แล้วเราเมนจุ I think I heard one. เขาฟังอะไรกันอยู่เนี่ย Doubt mermaids find us that interesting. อ๋อเมอร์เมด Based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to มิ meet ส you, กอน Ominous. นะครับ Well, you certainly had a memorable arrival. มีแต่คนพูดถึงการที่เรามาถึงแบบว่าน่าจดจำนะครับ I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here.
Were you expecting to be sorted into Slytherin? Most certainly. My family on my father's side บอก are ว่า direct รู้ไหมว่าจะ descendants ได้ of มาอยู่ซิลิ Salazar ทิลินนะ Slytherin, บอกว่าฝั่ง one of พ่อ the เขาอยู่ four ซิลิทิ founders ลิน of นะครับ Hogwarts. Not something I'm especially proud of, mind you. He was obsessed with blood status, a pure blood ท่าน maniac. บอกว่าพ่อเขาก็ Unfortunately, most ชอบ of พวก his เพียวบลัด descendants นะ do ก็ not คือ fall far from that พ่อแม่ tree. เป็นนักเวทนะครับ Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. โอเค Thank ครับ you, Ominous. Very nice to meet you. คุยครบแล้ว Pleasure was 3 คน all mine. Don't be a stranger. ดูแปลกๆว่าคนนี้ Is the new fifth year Slytherin in here? Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. ต้องไปคุยกับ Professor Weasley ก็ครับ มาแล้วครับ Professor วิ่งไปโอเวนหัวไว้มาแล้วครับ Professor Good morning. I trust you're Oh. ready for your first day. นอนแล้วเหรอ I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. Make the most of it. You only have one first day at Hogwarts. Now, Okay, in ครับ light of your เป็นวัน unique แรกของเราที่ situation, Hogwarts นะครับ joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your บ classmates อกว่าเรา and ต้อง not ตามให้ทัน fall นะครับ behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWL คืออะไรครับเนี่ย Owls. Yes, your ordinary wizarding level อ๋อ exam. เป็นข้อสอบครับ They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. โอ้ อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ยฮะ What is it? It is a wizard's field guide. อ๋อ It will เป็น help ไกด์ you ค to รับ keep track of what you are learning so that you master all that's expected อ๋อ of เพื่อให้เราแบบว่าเช็คว่าเราเรียนครบหรือยัง You would สำ be หรับ wise ปี to 5 take นะครับ full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. โอเคครับ เราก็ไปเริ่มวันแรกที่ฮอกวอตส์กันดีกว่า I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Using บอก the เขาก็อยากได้ guide ฟิล will ไกด์เหมือนกัน also นะ train you to be alert to your surroundings. อ๋อเขาบอกว่าจะทำให้เรา alert สำหรับ The guide สิ่ will ง give ร you อบๆตัวนะครับ opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Do keep up. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Revelio กดอะไรวะ Revelio. โอเค โอ้โห ไม่บอกเราเลย โอเคครับ Open Field Guide กด Start โอเค Field Guide Page ข้างในต่อครับเนี่ย Follow Professor Clever, Weasley isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. โอ้นี่คือประตูห้องนอนเรานะ Good timing. Perfect opportunity to show you how to use blue flames to get around a bit quicker.
Blue Your Flame field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. ให้เราหาอีกแล้ว Central Hall อยู่ไหนจ๊ะเราจะรู้ได้ไงว่า Central Hall อยู่ไหนวะอ๋อโอเคโอเคนี่ครับ Central Hall เราสามารถเดินทางผ่าน Blue Flame ได้ Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. โอเคไปเดินสิครับ You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. บอกว่าเราสามารถไปไหนได้รวดเร็วจาก Central Hall นะครับ It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. King Cross Station นะครับที่มาเชื่อมตรง That นี้ should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. What's You Hogmeade mentioned Hogmeade คืออะไรนะครับ Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding อ๋อ village หมู่บ้าน in Britain วิสาท and is นะครับ home to an array of shops and เพราะว่าเรา pubs. เสียของ You ไป should ระหว่าง be ทาง able เย to อะนะครับ find เพราะว่า all โด of น the school มัง supplies กร you ทำร้ายนะ require in Hogsmeade. เราต้องไป You ซื้อ will ของใหม่ also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. โอเค Thank you, Professor Weasley. A Yeah, lot for your to professor, yeah. absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you อ่า outside of class. เขาบอกว่า You'll be เขา up จะให้ to เรา speed in no ทำ time. assignment เพิ่ม Judging เติ by ม your นะครับ adept นอกจาก use ใน of คลาส Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. You did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his อ้าว reasons for เราเผลอ keeping ไป the สปอย details เขาแล้วเขาบอก to ว่า himself. ห้ามบอกนี่หว่า Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Yes. โดนนินทาเขาโดนนิน You ทา seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. แว่นเขาไม่มีเลนส์หรอกนะ I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your บ field อกว่าให้เรา guide. สอนฟิลไกด์นะครับให้ Professor Fig สอนฟิลไกด์เรา And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. อ๋อ Yes, เขาจะ Professor. ดูโปรเกรสเราด้วย Come จากอัน find นี้ me นะครับ in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. พูดเยอะนะเนี่ย Professor Weasley It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about โดนเลย exploring ruins? She caught me off guard. I didn't tell her anything บ else. อกไปว่าครับ about ว่าเรา Charms, เผลอ I พูด will ไป say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know Okay. where this path we've embarked upon will lead. เขาบอกว่า Professor Weasley ฉลาด It may นะว่าอย่าไป require พูด a เย bit อะ more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster
that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you บอกว่า possess อย่าไปพูดเยอะแล้วกันหลัง allows จาก you to นี้ be นะครับ แล้วก็ well trained. ขอให้เราเทรน Happily, ดี you ๆ นะ have ครับ the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. นี่เขาจะโชว์ตัวนี่นะครับตัว Field Guide Map นะครับอ๋อ Take a Quest The map is enchanted to help you find your way. อ๋อเราต้องเลือกแมปไปเรียนนะครับไปทำเควส Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional อ๋อ craftsman นี่เราจะ and ได้ a ไป good เลือก friend. I shall ไม้ reach กาย out สิทธิ์ของ when ตัวเอง I นะครับ have more information about our mysterious locket. For now, แต่น่าจะต้องเรียนก่อน focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. โอเคครับ ก็เราเดินทางไปเรียนก่อนครับเหรอโอเคเปิดประตูแล้วไปเรียนกันเถอะโอ้ยมืดจังเลยไปเรียนกันเถอะอุ้ยเราไปเรียนการป้องกันตัวศาสตร์มืดนะครับโอเคไปลุยนี่ Is that all you've got? โอ้ยนี่นะครับเซบาสเตียนในคนที่ดูนี่นะครับ Professor Hecat! Perhaps you'd be good ดู enough เวท to มนต์ blast ที่ off อยู่ onto นอกหนัง pieces สือ in your นะครับ own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? เขาให้ Levioso. ใช้คาถา A เล surprise วิโอโซครับ opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. น่าจะเป็นคาถายกให้ลอยนะครับหรือเปล่าดูจากเมื่อกี้โอเคไปเลวิโอโซวิงการเดียมเลวิโอซ่าหรือเปล่า Levioso. น่าโคตรเท่ Now, let's try something a little larger. Ow, กูคนแรกเลยเหรอนะครับเล Let วิโอ us โซ begin with a basic cast. See how the dummy deflected your cast? ครับ This time, cast Levioso first, then the basic cast. เขาบอกให้เลวิโอโซก่อน Remember, a surprised opponent is a weak Levioso. Good. Now, well done. โอ้โหเลวิโอโซก่อนครับแล้วมันจะเปิดการ์ดนะครับโอ้โหโคตรเท่เลย Very good. But the best way to practice is by duel. อ๋อเขาบอกให้ดูเอลนะครับ You two. Duelists, take your marks. เจอกันเอง Proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair duel using only Levioso, basic cast, and Protego. You may begin.
this should be easy. Leviosa, this can't be your first duel. Let's just say I'm acquainted. I do enjoy duel. Leviosa. Complications. Only all of my students for this event. อะไรอ่ะ โอ้โห เซบาสเตียน Not bad for a beginner. You give as good as you get. เท่ว่ะ I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. เย้ซิ Thank ลิ you, นได้แต้ม Professor ครับ Haggard. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can เขา expect บอกว่า great จากที่เห็นวัน things. นี้เขาว่าเราจะ I demand เรียนได้ดีนะครับ แล้วก็ excellence from my students. น่าจะหวังได้เยอะ They กับเรา are นะครับ capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out โอ soon เคครับ with ก็ additional เรียนเสร็จแล้วครับ assignments. สำหรับคลาสนี้นะครับ All right, that's enough spectacle for one day. Okay, Class so is class. dismissed. ไปได้ โอ้เซบาสเตียน Nice ทำ work. ไมเวลิก I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a บอกว่า wand. เหมือนดูเอลกับเอ็กซ์เพิร์อยู่เลยนะครับ Perhaps this wasn't your first duel. เราต้องเนียนว่าเราไม่เคยต่อสู้มาก่อนครับเลยบอกว่า โอเค ฉันไม่เคยใช้มาก่อนเลย Perhaps I have a knack for it. Be coy if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. sound suspicious แล้วกัน Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things เอ้ย we're มันจะพาเราไป prepared to know. If สมา you คม want ดู to เอล get ที่ the แบบว่า most out of your time at ลับๆครับ Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าสนใจก็ไปได้นะครับนี่มีอะไรเนี่ยมีอะไรให้ดูอ๋อให้ไปเดี๋ยวนี้เหรอ I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. เป็นไรวะโอเคเราไปเรียนชามคลาสดีกว่าเดินไปโอ้โหบันไดวนครับเวียนหัวสุดๆโอเคเอายังอีกเหรอขึ้นไปอีกโอ้ตายนี่หรือเป Professor ล่า Ronan tends ใช่ to ครับ go on a bit. อ้าวมาเรียนไงนี่อีกแล้ว Behind you. There is an open seat here. Thank you. นี่นั่งกลับบ้าน I am กริฟฟินดอร์ครับ So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? นี่ครับ Professor Ronan Welcome to year 5 of Chant. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold
with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? เขายื่นหนังสือมาให้เราตอบแบบ I am afraid it is too late to study now. ยื่นหนังสือเลย My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? มองหน้ากันแย่ Well, it seems that we're in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. โอเคครับไหนลองซิมันคือคาถาอะไรนะครับคาถาชามอัคคิโอโอเคไปอัคคิโอ Accio. อ๋อดึงหนังสือมา That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. เหมือนเราจะไปข้างนอกป่ะครับเนี่ยไหนโอ้โหเราออกมาข้างนอกไกลเลยที I've นี้ always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? ทำอะไรวะเนี่ย So why don't we have our newest student start us off? เราเริ่มก่อนอีกแล้วเคยทำอะไรวะ Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, think of this like gobstones, if you will, but instead of excellent good. อ๋อต้อง Splendid! อ่า Stay focused. That's it. โอ้ตกหมดเลย To the best of us. อะไรวะ Very good. Points to Slytherin. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. อ๋อแข่งอะแข่งโอเคเสร็จแล้ว You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? โอเคครับ Yes, sir. เราเล่นสีม่วงนะครับเอาก่อนเลยพ่อ Let us see this. กี่แต้มเฮ้ยมันเอาจังวะแต่โอ้โห50 แต้ม Accio. โอ้ Don't lose your composure. หล่นอีกแล้วอ่ะเฮ้ยมันโหดจังวะ There we go. โอเค Excellent control there. Watch this. ตกไปโอ้โหแพ้แน่นอนแพ้เลยครับ Accio.
Nicely done. แพ้ครับไม่ยิงเวทใส่มัน Let us make this a bit more interesting, shall we? ทำไรอ่ะI think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You มี will need it. ที่กั้นมาด้วยครับ เราต้องดูให้ดีว่าเราควรจะ Let's see this. ได้คาถามอะไร โอ้โห มันเก่งจังวะ That is how it's done. เอามันเปิดเต็มที่ก่อนครับ Accio. จะลนโอ้ Not too โดนมีครับ Here we go. 50 แต้มอีกแล้ว There we go. โอเค splendid. Be sharp. Phew. Accio. แพ้แล้วครับ เกมนี้สงสัยไม่ถนัดกิฟฟินดอร์ไม่โหดจังอะ Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Well done back there. You took the loss in stride. Didn't want to go too easy on you. นี่มาล้อเลียนเรา Took อีก me ชนะ weeks เรา to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, อ๋อ we แม่ had เหมือน left เป็นอาจารย์ Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. โอเค ไม่คุยมาก Well, ครับ it's been nice talking and competing with you. And with you. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until Professor next Ronin time. อยากคุยด้วยอีกแล้ว Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, A word, you'd if be you using would. it on clothing to be precise, Beth. You wanted to speak You with know me, it won't Professor? work on humans. I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation. Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? Miss Onai is a talented witch. Take it in stride. One often gains the most from the battles one has lost. Of course, Professor. It was a challenging match. บอกว่าเราก็ได้เรียนรู้มากกว่า Miss นะ Onai ถ้าเกิด is เรา a แพ้นะ fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special เอาอีกแล้วเขาจะ assignment special that I am assignment ให้เราอีกแล้วอะ preparing for you. โดนตลอด เควสต่อไปมีอะไรครับ ดูสิมันคือชาเลนจ์เควส2 อัน Inventory เรามีอะไรบ้างไม่มีอะไรเลยเหรอ ดูแมปซิเรามีเควสอะไรครับไม่มีเควสอะไรเลยตอนนี้
there. You're the new student, aren't you? Hello, you wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's been whispering about. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms. I've been fortunate. Beginner's luck. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I'm afraid I can't count on beginner's luck to impress Professor Ronan. Open quest log โอเค Weasley after class โอเคไปครับเฮ้ยเดี๋ยวเอาไป Weasley ก่อนแล้วกันเราว้าไปตรงไหนใกล้กว่าโอเคตรงนี้แล้วกันไม่ได้วะไม่ใกล้เลยเราบันไดทางนี้โอเคครับบันไดวนเยอะสุดๆตรงประตูเข้าไปครับตุ่ม Handy resource indeed, your field. น้องแมวคุยกับน้องแมวหน่อย นั่นแหละอ้าวลงทาง What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help. Deke. Oh, excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. เขาเริ่มสงสัยแล้วครับว่ามีอะไรไหมที่พูดเรื่องรูนตอนรอบที่แล้วนะไม่มี Nothing more, พูดผิดครับ I see. Like trying to get a sonnet from a streamer. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade, I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but บอกว่าเรา you'll find the magic you เรียน can't คลาสได้ดีครับ use ถึงแม้จะใช้ to be far ไม้กายสิทธิ์ที่ยืมมานะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องไปเจอมิสเตอร์โอลิเวนเดอร์นะครับเพื่อทำ Very well. ไม้กายสิทธิ์ I'd ของตัวเอ like ง you นะครับ to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. เขาบอกว่าให้เราเลือกไปกับเซบาสเตียนหรือเนตตี้นะครับเราก็ไปกับเซบาสเตียนแล้วกันครับเซบาสเตียนอยู่บ้านเดียวกับเรานะครับ I'd like to go with Sebastian. Glad to hear it. Mr. เราดู Sallow is a เข้าทาง capable young wizard. ฝั่ง And ดาร์กไซด์เหมือนกันนะ the เนี่ย area.
He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. ต้องไปทำ Professor Ronan assignment The ก่อนครับ sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าทำงานเสร็จแล้วก็ได้ไปกินนั่นเร็วครับกินบัตเตอร์เบียร์นะครับ You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder. เขาเล่นกับน้องแมวอีกรอบน้องแมวชนนี่ชนเลย อ้าวโอเคอยู่นี่ You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that, the mending charm Reparo. จะใช้เรา Reparo นะครับ Reparo ก็คือชามตอนแรกที่ Professor ของเราใช้ซ่อมสะพานครับ As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. I'll start on the task right away, Professor. เขาบอกให้เราไปทำ task ก่อนครับแล้วถึงจะมาสอน Reparo นะครับแล้วเราต้องไปทำอะไรอ่ะไปเขาทำเหมือนกระดาษ This is the right area. I wonder where the flying page is. flying page ไหนวะมันเป็นกระดาษที่บินอ๋อเห็นแล้วแล้วเขาเรียกยังไงต้องเล็งโอ้ยบินจริงได้ปะเขาเล็กยังไงวะเขาเล็กยังไงอ๋อโถแค่นี้เลย A flying page must be around here somewhere. โอเค I trust the preliminary tasks weren't. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. โอเคครับ Remember, your wand is a conduit of your magic. นี่มีหลายปุ่มด้วยรอบนี้That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. เขาให้เราไปซ่อมครับซ่อมเอ้าอยู่ข้างนอกอยู่ข้างในยังไงวะ
Reparo. เอ้างงแล้วนะ ไปทางนี้ได้ไหมแล้วเราต้องไปทางไหนครับนี่เอ๊ะไม่น่าใช่นะเดินไปครับอ้าวเรายังไม่ได้ไปนั่นเลยนี่หว่าเรายังไม่ได้ไปซ่อมเลยอ่ะแต่ว่าเราไปหาเซบาสเตียนก็ได้ครับเจอเซบาสเตียนแล้ว Well, fancy meeting you here. ไปเซบาสเตียนไปซื้อไม้เกสิกกันดีกว่า My new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for them. Is this your first foray into the village? It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavour to be the very best of guides, then. Hogsmeade's a charming little place, self-contained too. We should be able to find you everything that you need. Shall we? นะครับเราก็จะไป Hogsmeade นะครับก็เป็นสถานที่ช้อปปิ้งครับชาวเมธมนต์นะครับโอ้ได้ไปท่องเที่ยวแล้วครับไปเพื่อน I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I see it, I'd be wise to keep an eye on you. เดี๋ยวเราจะเป็นเพื่อนกันที่ดี Speaking นะ of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised that a professor would entrust me with anything, given my detention record. Spend a lot of time in detention, do you? ผมก็โดนกักบริเวณ Just บ่อย enough นะครับ to keep me well-rounded. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. อ๋อเรือไลบรา Professor เรียนนะครับ Weasley came to retrieve me, and บร was รณ able บรรณ to กร convince หรือ old เปล่า Scribner ของ that I had ห้อง somewhere สมุด to เขา be. ก็ตามหาไอ้นี่อยู่นะเหมือนน่าจะไปขโมยหนังสือมาหรือเปล่า So how did you manage to get on the librarian's bad side? อ๋อไปส่วนต้องห้ามครับของ I suspect it's a matter of differing ห้องสมุดครับ opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and I, on the other hand, am inclined to disagree. Oh, just one moment. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Accio. Reparo. Lumos. Accio. เซบาสเตียนเหมือนไป
มันบอกว่าเป็นที่เก็บยานะครับแต่ว่าไม่เห็นเก็บเลยเว้ยเก็บของไว้ทำยานะครับ Merlin's beard from the Forbidden Forest. Look. What's going on? See for yourself. อุ้ย Quite a sight, isn't it? บักบิ๊ก You ใช่ปะ certainly don't see that every day. You think Poppy's already seen the hippogriffs? อ๋อมันคือฮิปโปกริฟครับตอนนั้นชื่อบักบิ๊กนะในที่อยู่กับแฮกริด To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. ป่าต้องห้าม Hence the name. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. เดินไกลเท่ It is that. นั่งรถไม่ได้ I've ปะ been there 5 years and barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? Perhaps one day. I can't go around telling you all my secrets now, can I? You still haven't told me how you became so good at dueling. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Most notably that dragon attack. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. บอกว่าเราเปิดเยียร์มาก็เจอมังกรแอตแทกเลยนะครับแล้วก็หวังว่าปีนี้เราคงราบรื่นกว่านี้ไม่อีเวนต์เยอะขนาดนี้นะ He's the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Hello, Mr. Moon. คนดูแลฮอกวอตส์ Have ค you รับ met our new fifth year? เฮ้ย Pleasure. You might want to turn back, Mr. Sallow. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, look right at me. Eyes big as saucers. What did, Mr. Moon? Demi guys. Ugly and hairy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. A demi-guise? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, and he's obviously had too much of it. น่าจะเมาครับบอกว่าเห็น Never เดมิ seen ไกส์ him in such a state. โอ้เราเหมือนเราเก็บมูนสโตนได้ครับ Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and back at Hogwarts. เรามาถึงฮอกส์มีดแล้วนะครับเดินโคตรไกลหวังว่าขากลับจะไม่ต้องเดินนะครับ Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people, but there's just something about Hogsmeade. We all flock to it like moths to a flame. So how would you like to do this? Weasley told me you had a list of things to get, a wand and some other bits. Yes. Dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. And a short list gives you plenty of time to poke around the village. I just have to pop into a shop to find something for my sister. ว่าเขาต้องไปหาอะไรให้กับน้องสาวเขาครับว่าเดี๋ยวมาเจอกันนะ Remember, have fun. It's Hogsmeade. อ๋อบอกว่า have fun นะครับนี่เราอยู่ที่ฮอกมีดนะครับเราไปไหนดีเราไปซื้อบีสไม่แน่ใจว่าเป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้ให้เราไปว่ะเราต้องไปที่ก่อนเราดูเควสดีกว่าดูแมปครับ
โอลิแวนเดอร์ก็เดี๋ยวเรามาโอลิแวนเดอร์สุดท้ายแล้วกันนะเราไปที่อื่นก่อนเราไปนี่คือร้านคริสติชหรือไม่เข้าไงล็อกไม่เข้าอีกเล่นกับแมวก่อนเล่นไปเรื่อยเขาบอกให้ไปนี่เราไปตามนี้ดีกว่าเราต้องไปร้านโพชั่นครับเขาไม่ให้เราไปตามใจนะเขาให้ไปนี่ร้านสโครก่อนเราไปร้านสโครก่อนโอเคคือร้านนี้เข้าไปครับ An inquiring mind. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. Matilda I Weasley. might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. But you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. คุยเยอะ Let's get the spellcrafts you need. โอเคครับเราก็มารับ and a potion ของ station. ที่ Yes? อาจารย์วิสลีย์สั่งไว้ให้นะครับ Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? โอเคครับแล้วก็ซื้อ potting table นะครับโอเคแล้วก็ small potion station If you're interested, ที่เหลือเสีย feel ตังค์ free ครับ to take a look around at the rest of my inventory. ไปครับแล้วก็ต่อไปเราต้องไป Magic Neeps นะครับ Magic Neeps ใช่ไหมนี่ปะตึงเข้าไป Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley เราก็มาเอาเมล็ดพันธุ์นะครับที่อาจารย์วิสลีย์สั่งไว้ให้นะ Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo! Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. โอเคครับเราก็ต้องซื้อของฟรีไปก่อนนะครับ Do have a look around.
โอเค Plenty of ที่เหลือก็ ingredients to ซื้อไม่ pique ได้ your interest, ไป I'd wager. เราเหลือไปพิพพินโพชั่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปโอลิวันเดอร์เป็นที่สุดท้ายไปพิพพินโพชั่นชนแม่งเลย It's unfortunate that there's no way to protect inferior fire. Welcome to J. Pippin's Potions. ไปซื้อของซื้อของ Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your ชื่อ service. Perry Pippin นะครับ And ขาย this potion is นะครับ J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses. And I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? เขาขายอย่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ What can I do for you today? อ๋อเขาขายอะไรเนี่ยน้ำยาล่องหนอะไรพวกนี้นะครับ เราซื้อได้แค่ของฟรีไปก่อน Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a ไม่รอ rush ช้า today. ครับ เราไปโอลี่วันเดอร์ดีกว่าครับ จุดมุ่งหมายของเราสุดท้ายนะครับไปนี่ก็จะเป็นไฮไลท์นะครับสำหรับการมา Hogsmeade ของเราก็คือการเลือกไม้กายสิทธิ์นะครับโอเคเลี้ยวตรงหัวมุมครับ แล้วก็เข้าไปเลย มาครับ I'll be right with. Ah, it's you. Just a moment, please. นี่เขารู้นะครับว่าเราเป็นใคร Hello, sir. I'm looking for a new wand. Yes, it's about time. Yes, about time. บอกว่าถึงเวลาแล้วแหละ บอกว่านายเป็นนักเรียนชั้นปีที่ 5 ไม่ใช่เหรอ Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect โอ wand. เคครับตามเข้าไปหาไม้กายสิทธิ์ที่เหมาะกับเราดีกว่า No, not you. Yes. นี่ Yes. 10 นิ้วครึ่งครับ แล้วก็มีแกนที่แข็งแรงครับ 2.5 inches? You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. How odd. Once more, come on, really swish it. ใช่ไม้เราปะเนี่ย ไม่ใช่ไม้เราปะเนี่ย ไม้นี้น่าจะไม่เหมาะกับเราครับ Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Perhaps. Yes. Around 13 3/4 inches. 3/4 นิ้วครับ Let's give this one a try. วันนี้ดูหงิกๆงอๆนะ แต่ว่าดูสวยครับมีทองรอบโอ้ไม่ใช่ของเราอีก Looks like it's back to the shelf for you. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing.
นี้จะใช่หรือเปล่าครับอันที่3นะครับกล่องสีเขียว Yes, I think you might be the one. Here, take it. อ๋อให้เราคัสตอมเองอะโอเค one style Curious indeed. โอ้โหแต่นี้ดูสวยนะ How intriguing. ยาวๆหน่อยยาวๆหน่อย Curious indeed. How intriguing. เป็น A dragon heartstring wand is Dragon most heartstring ครับ powerful and learns quickly. ฟินิกซ์ดีดราก้อนนะครับ Curious indeed. ไปดูสิ How intriguing. โอ้อันนี้เท่อะสีขาวไหนดูดิอันนี้มันเหมือนกระดูกเลยอะนี่เรียบไปหน่อยครับอันนี้เหมือนกิ่งไม้อะ Intriguing. Curious indeed. อันนี้ดีกว่าครับแต่ว่า How intriguing. ดูก่อนว่าเปลี่ยนไม้ได้ไหม Curious indeed. ฮาเซลนัทเหรอ How intriguing. อยากได้ไม้ดำๆมีไม้ได้ดำ Curious indeed. How intriguing. 'Curious indeed. How intriguing. Curious indeed. How intriguing. อันนี้ดีกว่า What do you think? โอ้นี่ครับ Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. โอเคครับเราก็ได้ไม้แก้สิทธิ์ของเราแล้วนะครับ Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic.
And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Well, that's everything. Better go and find Sebastian. โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำไม้กายสิทธิ์ของเรานะครับก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับก็พบกันใหม่ได้ภายในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ